Yırlancınız, menin atım tövelsizdik. Alıp korğanının kulağanın gördüm. Ne bari 6 jasımda. Alıp tulgalar jılağanın gördüm. Bastarın süyüp ğasırğa. Alıp taulardın şay kalğanın gördüm. 6 jasımda sonuqtım. Alıp sözlerdi aytalğanın gördüm. At tövelim dey. Halıktın. Alıp kitaptar torukkanın gördüm, sol sattak odan bezingen. Alıp oylardın korkkanın gördüm, en bir nazik sezimnen. Alıp sağattar toktağanın gördüm, ölşendi vaqıt jañadan. Alıp jürekter aqtaların gördüm, altaq jasar baladan. Alıp kurluktar kenselgenin gördüm, temir buğaular tozğasın. Alıp zandardın kimsen devin gördüm, imperiyanın köz jasın. Alıp muhittar tolkığanın gördüm, bir tamşı suğa baylanıp. Alıp tajderdin balkığanın gördüm, el tanbalarga aynalıp. Alıp müsündür қирағанын көрдім, сулаған жаудай жебеден, алып саналар жиналарын көрдім, тұрғызу үшін жаңа әлем. Құрыштардың да шірігенін көрдім, сен болса бола тас егіл, темір шымылдық түрелерін көрдім, сахнаға шықты жас өмір. 6 жасымда жылаған жоқпын, сұраған жоқпын анамнан, сол күні жаңа әнұран айтып оралған, сол түні неге ұйықтамай маған бір аңыз айтып шыққанын, ол жайлы күннен жаралған, түсінбесем де тыңдаймын, онсыз да оны жесірлік салған, жасытқан еді мұң қайғы, көзінің жасы сөйлеген түнді ұқпасам да, аңыз онаған жаралған күннен ол жайлы дегенде шығар. Бодандық жайлы білмесін сен түсін дәуір, сонау бір қанды жыл кешір. Тарихтан дәріс оқитын менің анашым орта мектепте, ұлына бірақ айтпапты кісен, құлдық пен түрме бүргесін ерлікті айтқан. Үйретпеді ол ездікті, ұстатқан қалам, ұстатпады ол кездікті. Құлыным, сенің тарихың басқа деген тек. Ол бәлкім менен сөз күтті. Ал бүгін енді тарихты өзім білемін. Жолдарды сезем, жонарқан менен мың жылдар өткен ол елім, ұлылық жайлы ойлайды басқа жап жас шақ. Ұлы қорғандардың күйруін көрген жүрегім, алтақ жасында ақырын көрген алыптың. Тәуелсіздікше, ол менің тегім, ұлдарыма оны дарыттым. Тәуелсіздік мен, ол менің асқақ аңызым. Болмысы ол, олдың өзіңнен туған жарық күн.